tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng sticker. Pumunta kayo dito sa profile. After nyo pumunta sa profile, pindutin nyo itong 3 dot. After nyo mapindit yung 3 dot, punta kayo dito sa settings and privacy. And save nyo pa ganito. Yan. So, kakita nyo to. Magpalit ng account. Tapos, pindutin mo itong add account. Tapos, pindutin mo to. Ay, hindi pala yan guys. Pumunta kayo dito. Wait lang guys ah. Pindutin nyo to. Yung Philippines. After nyo mapagod yung Philippines, pindutin nyo to. Type nyo ito. Yan, makikita nyo itong Egypt. Pindutin nyo yan. Tapos, add kayo dito another app. After nyo makadak another app,